Odo dano moni yo. Yo bok wek wawiny ka mit. Yam con onongo tye twon bibi mo ma omwodo dano otyeko woko ki i wi lobo bibi madit ci ngat acel keken oloyo dako mo acel keken oloyo. Dako-ni ma oloyo kany onongo wa i boro got ci oloyo obedo kunu ento dako-ni ma tye i boro got onongo tye ki ic dong en ma en tye kane kunu-ni ci obedo gwok i kare me nywal ma dong oromo dako-ni onywal ci onywalo rudi. Latin mukwongo kit pa Acholi kilwongo ni Opiyo ma onywalo ki i kore-nu kilwongo ni Ocen meno Rut en onywalo dong latin-ni en obedo kwede i kom got kunu i boro okwo kwede lutino dong gudongo ma dong guwoto atye ka neno ka dong gin tye ki mingi keken gucako penyo mingi Ama, an babawa tye kwene? Guwaco kong odong, Jon obedo oleng, Jon odongo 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 o ka kite mo gupenyo mama itwero titowa dong kwo? Waco kong odong ya, opiyo gin ocen gudongo ma dong gudoko awobe madongo dong. Gin dong openyo wacci ama titwa kong mono abawa tye kwene mine dong ocako titogi lok mutimme wacci wuneno ba lutinna yam onongo tye twon bibi mo madit adada obibino omwodo dano otyeko weng ki i wi lobo an kena aye ma aloyo ma aringo akano akana i got eni ma ineno wa tye iye ni i boro kany eno wek wan wakwo ni pe tye dano mo i wi lobo eni dok ma tye mapat dong ki wan ni ada lok eni wacci ni ni obibino tye ni aa obibino tye ni itwero lwongo wan aa olwongo obibino ci dok wakwo mito kilwong ni komod wako weng dong ni loko ber jo-ni gucako tedo tong teto tong ki duru teto atera ki duru ma guteto tet ma dong lwak tong odure ata i boro otero odure ata ci owacci ama in ilwongo bibini dong. Minne owacci man wan dong oto woko tin do waci ni pe ilwor lwongo bibini obibi mutyeko dano ni nyinge kilwongo ni Lamurya ee Lamurya ci mego dong ocako oto bibi Lamurya wee piny otik. Langurya ibiwinyo dwon mo bino lulu turo yat madit pwoc gworo gire kurkurkurkurkurkurkur en gworo gire ki yen madongo ba tero ite dok awinyo mego omedo oto langurya wee owinyo oko. Gamo ki kuca ii man tin dok anga ma lwongo langurya-ni an ceng atyeko dano pa ayita dang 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 pa tongo dang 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 pa emol dang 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 man tin dok anga ma lwongo langurya-ni aya me waco winyo dong wun wuero eno. Obibi cani nyo obibi pole weng gin lulongo ento obibi tye ki bilane mo madit bila kiwor bila madit adada aa waci lwong ya mego dok omedde ki lwongo wek iwiny direction ma tye bino iye atir. Langur ya! Langur ya wee! Ogamo, Ii, man tin dong anga ma lwongo langur ya-ni? An ceng atyeko dano pa ayira dang dang dang, pa tongo dang dang dang, pa emol dang dang dang. Man tin dong anga ma lwongo langur ya-ni? Oa malo, kwanyo bila, kwanyo bila, ile, kwanyo longo, bolo i nge, bim bim bimili. Cako wot, woto ki kwoto bilane-ni, yik, yik kiri yik, yik, yik kiri yik, yik, yik kiri yik, yik. Kare ma dong Yona owinyo ka dong ekuto bila, meno cengi ocako wer. Letim letim do letim letim ya letim letim do letim letim ya letim opiyo mulwongo letim ocen mulwongo letim opiyo mulwongo letim ocen mulwongo letim letim do letim letim ya letim letim do letim letim ya letim opiyo mulwongo letim ocen mulwongo letim opiyo mulwongo letim ocen mulwongo pii bino abina yik Yik kiri yik, yik pien dong tye ka winyo ka ma dong wer bene tye iye, yik kiri yik tye ka kuto bila, yik, yik kiri yik ka longo dok piny dwoko bol i nge bim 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 i lir, yik, yik kiri yik, yik, yik kiri yik. Letim letim do letim letim ya letim letim do letim letim ya letim opiyo mulwongo letim ocen mulwongo letim opiyo mulwongo letim ocen mulwongo letim opiyo mulwongo joni ma dong obibi tye ka bino icere ka ma car-ni gucako ka tero pien atero cito mabor ocako dwiro atera i kom bibi cilo bibi twit twit Man ototong mene ma tye ka kare kany-nyi pud otero neno remo tye iye nango remo ananga wito otero kuca nyo ka tere i kome tere i kome meno ototong mene ma dong rac kany ka man eni pud otero pud nango remone ananga puto ki tung kany tuc nango remone ananga ento atero dong pe larre i kome en tamo ni atero-ni gwok ototong aye tye ka came Owoto obino abina yik yik kit yik mego kany tye ka wer letim letim do letim letim ya letim letim do letim letim ya letim opiyo mulwongo letim ocen mulwongo letim opiyo mulwongo letim ocen mulwongo letim opiyo mulwongo letim ocen mulwongo cun ocelo nguu ma dong ok icac ma dong tong dwire. Kwanyo tong cako cobo pien tong dok lake lac pien eh oto tong ma kany dong dongo dok kaman woto temo namo woto temo namo ento atero ki tong ma dong okaco bibi bibi dong obino ma dong kere ocako tum cako wot dong kere ocako tum kere ocako tum ma dong odonyo ma dong cok i wang gang kiti eni-ni. Tong dong i kome pe twere, tong opiyogi cen okaco, opiyo okaco tong cen ki tung cel bibi obino poto wa i wang gange ma orubo kor kare ma opoto ni ngajaka dong kenyo dong iwaco ee lok otum woko dong jo ocako tongo yen, tongo yen, tongo yen ocako bako i kom bibi. Ocako bako i kom bibir, ocako bako, kare ma obako ocako cwinyo mac iye, bibir ocako wang cogo gwir ki man kwany cogo gidwoko iye, wang gwir ki man kwany cogo gidwoko iye, paka owang rut odong buru nono, ka ma dong odong buru gin ocako kwanyo bul ocako goyone dong. Kodi ka dano odwogi kodi bibio otoka kodi ka dano odwogi pi kodi bibio ogake kodi ka dano odwogi kodi bibio ogake kodi ka dano odwogi kodi bibio ogake dano ma yam oto dong ni yalla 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 gibino dong gukato gupongo piny kany ata obibi ki kodine ki likwayine guto oweko wa tin obibi dong peke. Dano dong aye dong olego lobo. Tere dong aket. Bim bim bimili. Eh, man tye ka bolo lom bim bim bimili. Winyo bila ma tye ka kwan loo mapek. So tye ki pwony mo iye. Eno ni eno ni ka ludongo boko gin giboko kit yam kwaro macon gin gucako leyo ker ki i cing Bacweci. Bacweci onongo gin obino dok gin jo matego ma pe tye rok mo ma otwero lweny kwedgi rok weng olokke odok i te locgi oweko ka ineno i kare ma Bacwec obino gin aye Buganda ma en aye Bantu, Bunyoro ki kaka mo keken ma gunongo weng obedo i te loc pa Bacweci ma Bacweci en aye tye macalo bibii. tye macalo bibii ma dano weng odonyo woko i te locce, te locce nongo omwodo woko weng dong dano weng odonyo i te locce ento i kare ma gin gubino jo ma gubedo ka pane mego acel ma obedo nyinge kilwongo ni Kilak. Onongo gin tye gin ki wonne ma kilwongo ni Olum Kideni, Olum Kideni ocito obedo gin ki nyare-ni cok ki got Elgon i got Elgon kunu kiwaci tye cere mo ma kilwongo ni Gulugulu and cok ki dog cere kunu ni tye bur mo matut ma kilwongo ni Nyilaki. I nyim lake kunnu en aye tye bur matut en aye gin gulwongo ni yo lukane i boro but gin gubedo kwo cok acoka ki ngo ki bur matut enoni aye gukwo cok kunnu ci i kare ma omin rwot pien rwot ma ogiko ki i Bacweci obedo rwot Wamara, rwot Wamara gin waco ni iye i dog Acholi kilwongo ni Omara. Bacweci gin tye but lwor ento nongo pe kingene ci i kare ma gin dong gin mito a pien ni piny odoko lac ma dong tela me telo dano weng ma obedo i te locgi odoko tek ayela dong obedo tye madwong adada dong pe twere ayela pa dano ci gunongo ni dong pe twere gin myero dong giwek ker woko ento Omin Rwot Wamara ma nyinge kilwongo ni Cioma en bino okwanyo wot ni ecito i tung lobo pa jo Buruli ci kiwaco ni jok timo rweny kwede kare ma jok timo rweny kwede gin dong gitye ka wot gin ki pancurane ka iwaco pancura mano nongo kitye ka lwongo ni gad mano gad Calo acikari. Acikari. Tye ka wot gin ki pancurane ci pancurane nyinge Kiro. Jok timo rweny kwedgi gin owoto dok odok ki tung te got Elgon aye kunnu en aye gucito rwatte ki Kilak. Gunongo Kilak i te yat mo madit. Kilak obedo dano? Kilak en anyak pa lum kideni. Anyaka acel keken ma obedo tye ma gin tye ka kwo gin ni wonne ento dong tye dano madit ci gurwatte ki kilak i te yat madit yat enoni acwali lwongo ni bito ci i kare ma gurwatte kunu gin obedo kenyo ci en obedo ki kilak kare ma obedo ki kilake ma odok kare otenyo ic en kilake Acholi waco ni onywalo Rudi. Ka iwinyo Rudi dongo ne waco ni dako ni onywalo Rudi. Opiyo. Opiyo. Opiyo ni en aye kicako nyinge bantu gucako nyinge ni Isingoma ma te lokke ni won bul. Ocen gucako nyinge ni Kato te lokke ni tidi. Isingoma en aye ma kinywalo kiwacci kinywalo bute tungcel tar bute tungcel col Isingoma aye obedo labongo won bul labongo aye obedo opiyo kato en aye gipii itye ka nene dong I kare ma wamara mito tenyo ker onongo dong labongo gin ni giti guok kong olimo ka ma joni gin gitye iye oweko kingeyo. Ci Cingoma owaco ni ada an arwatte ki dano mo ma nongo pe angeyo i kome tutwal. I kare ma dong gia, Rwot Wamara oketo lukiko i ngom ci giwaco anga ma watwero tenyone me bedo rwot? Ci gunongo ni i ot ker kanyo ngat mo ma dong gitwero tenyo pe ento dong myero kiket i cingoma ma en aye labongo won bul en aye olee ker enoni pien ni en bene obedo latin kal atika latin kal te lokke ni a ki i gang ker pien omin rwot en aye onywalo te lokke ni en twero bedo rwot ci dong gin weng oye lawang acel kicibo en en aye dong obedo ngo obedo rwot i kare ma dong kicibo en obedo rwot-ti wamara gi dong ki bacwec mukene gin oa dong gucako ket dong i kin piny guwoto jo mukene ocito dong kono tung Tanzania kono kwene gukato ki ketgi labongo aye ma odong ento onongo dong labongo pe dong twero kero pa lurok ma dong oketo i kom jo ca-ni pi man labongo dong gin mutimo en aye ocako kwanyo ki i bantu ocako dong wiro kabaka me acel wek dong wun dong wulor dong kakawu ocako ker pa jo pa Babito, Babito-ni mono nipo i kom kit ma ninywalegi ma en aye minne orwatte i te bito oweko ker-ni kilwongo ni ker pa Babito. Bar-ni i leb Acholi meno bantu aye gilwongo ni bar ento wan Acholi walwongo ni par. Pa bito ineno wa pa bito ento gin lwongo ni bar bito itye ka nene ci enoni en ocako ker enoni ki dong omiyo ker bot Bunyoro oweko ka ineno wer kare enini weki Uganda guwir rwotgi gikelo kong rwot Acholi wek ocito en aye wiro ki moo pien ni me nyuto kit ma yam labongo aye omiyo ker owiro kong wir eni ka dong gin omedde ki ngo ki telagi dong kit eni labongo ka dong otyeko man dong owekogi ci dong ocako keto rwodi makene pien ni dong kare ma joni ocito lwor makene dong gin gucako dong dwogo meno kit waci kodi ka dano dong tye ka dwogo kodi bibino dong ocito woko en aye bacweci kare ma dong gudwogo dong ci dong labongo ocako keto dong i kingi rwodi mapatpat calo rwot pa ira meno labongo aye owiro rwot koc labongo owiro rwot pa tiko labongo owiro ci kare ma owirogi en gin aye obedo dong jo ma giwaco ni wan dong watwero medde ki tela gin luker eni aye bene gin aye jo ma gukwongo o i lobo Acholi lobo Acholi ma wan tin watye iye ni gin jo ma kiwirogi eno ni en aye gin gukwongo donyo i piny ca ma kodi kilwongo ni West Acholi ker dong ocakke ki kenyo ocako bedo tye ma lawir obedo Cingoma won bul en owirogi owiro ka calo pa ayira ngat ma en owiro obedo wot omuka en aye en owiro wot omuka meno wa i kine mwaka alip acel ki miya abicel ki wiye en aye kiwiro wot omuka en ma dong gidonyo bino dong piny gulu ni i kine mwaka alip acel ki miya abicel ki pyere moni ni en aye gin dong gudonyo kenyo gulu ni meno mere kipo ki ka ma gin gia ki iye i gulu gulu i cer moni ka ma yam En gulu ma megwa eni. Eyo, cer moni ma yam gin obedo cok iye ni ma yam kidene obedo iye cer ma kilwongo ni gulu gulu. Oweko kanya gudonyo ka kanya gubedo iye dong gilwongo ni gulu. Eh, ci dong kwo ocakke ki meno. Meno en aye tito tekwaro pa Acholi ma gin tye tung kupiny. Jo ma gin gik ma tye tung malo kany-nyi meno jo ma dok gudonyo lacen ma gin pe orwatte ki gin enoni ci oweko onongo dong yam con-nu kilwongo mere ni lugulu gilwongo ni lugang. Wan ka eni gilwongo ni lumalo pien wan pe oo piny kuca ci gilwongo ni lumalo gilwongo ni lumalo. Ka dong kwo ocakke eni kuman. So meno ludoni tye ka tito mere tekwaro. Eyo, tito tekwaro. Ludoro mo.